Dalan, kinapudno ken biyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, hinta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 9. Nasaysaya at tigagangay a tao amanggad, tapno adda pagbiag na, ngam ti agim babak nang ngam mabisbisinan. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, amay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Ayan ni Mami, Julie anak. Aglutluto, Daddy. Apay ka di? Awan matkit de. Kunak ano sampay ngagluto. Mabisinak ngaminan. Kasta ka di, Daddy. Sana bali, mabit siguro na maluto tilutlutuan ni Mami asidaan. Anya aya tilutluto ni Mami. Ti paborito masidaan, Daddy. May mas kuman nga rudan ti mga ano kasta, anak ko. Adrian, nagsildo ka din. Ikanak man mo't iti pagpalengke. Kaya't ko ti agsida iti adobo. Tay karnit baboy kan manok. Naimas da dya paglauken ka. Adda kwartak ditoy. Ngam yan anay mulangan nga igatang iti masida. Sa anak pa'y namin ang nagsweldo. Nagbayag mo tan. Alangan mo, yawat mo ti ko na makwartam. Tamapan kon igatang iti masida. Mamit lang. Atoy, 5 gasot. Daytoy laang. Para manumot laangan nga daytoy. Saan sapay ang makaanay nga igatang ko mo iti sidaan? Umanay daytan. Karnit baboy lang ang tigatangam. Saan ka nagumatang iti karnit manok? Nabuslon ka matunay. Amom nga awan nga ro ti makukwarta. Ay, dito yak man balkon nagkapi. May mayat namin dito'y ka, tanaparpariir. Insamot miya ka aruba, may taglutluto. Anya ta tilutluto na. Tinasayaat, mapanak iti ayan na. Ala akong dito'y kapik. Ijaya kon ayan da ngagkapi. Mia, anya ka di tilutlutuam. Kasla na imas dayta. Wen Marina, talagaan na imas da ito ilutlutok. Paborito ti anak ko a merienda. Aglutluto ak, apag isunto intun sumangpet ti anak ko manipod iti pagadalan. Anya kay dayta merienda. Ay, bananak yu da ito eh. Sana bale, dandanin maluto. Mangalakan tumat naimas da ito, ya may kape. Anya mo tan dayta merienda. Unaklakit din no nya ti ilutluto na. Ada ka di ibagbaga, Marina. Ha? Ay, awan. Nabsugak pa'y. Iso sa anak kon ang mga ala, di ta ilutlutom, abananak yung. Nagimas matanda ito yung lutom a merienda, Mami. Ay, wala anak. Amok nga minapaboritom da ita merienda. Wan, Mami. Talaga paborito da ito eh. Nang runa, no sikati ng luto. Sika talaga. Paspasablugan nakmanan. Saan, Mami? Talagaan na imas di pa nagluto yo. Alawanan. Mangan ka nga rudan. Kalpasan na, sumrek kanton iti siled mo. Iti kasta, makaina na ka. Ayaban kan tulaangan, inton mang rabii tayo. Ne, aglutluto ka man gaya man, Mia. Ay, wan Marina. Aglutluto ak iti pangrabian me. Kat, anya nga dayta si daan nga ilutlutom. Aglutluto ak man iti sinigang at tilapia. Iso nga minti kayat nila kay ko asidaan ita arabi eh. Kasta? Da kami. Agsida kami ita amalam iti pinapaitan. Iso nga minti kayat nila kay ko asidaan. Naimas dayta Papaitan ko naman. Wan saan kami ngamin agsidsida iti oray anyala dita. Dakkel ngamin ti sweldo nila kay ko iti pagtrab-trabahuan na. Iso ka na yun mata na imas ti sidsidami. Marina, nalutom ka din tinabraw asidata. Tangiwat mo. Di mo pigpig saan ti agsao. Ti amo ni Mia akaruba takat na imas ti sidata. Anya? Kat no naimas mati inabraw asidata. Anya na imas matasasawang. Naimas nga rod, ti inabraw abong at ti utong.
Katun met, nasustansya pa'y kidi daytoy asidaan Ti ammo nga rod ni Mia kat papaitan ti si data. Kasta ngamin ti imbagak itay kenkwana. Anya? Apay ngamin nga imbagam ken kuana apapaitan ti si data. Kat saan met? Tapno ipagarup na bak nang ta. Imbagak ngamin kenkwana adakkel ti sweldom. Anya? Mia, mapan kan to man makitsinda. Anto iti pakitsinda. Sige nga ron, mapanak to inton madamdama. Aywan gayam, anya ti kayat mo asidaan inton malam, ta iso tigatangag kay luto. Gumatang ka man gini, ti karnet baboy kan manok. Iadobom. Dayta ti kayat ko asidaan. Amok, magustuhan mo ti anak ta ti adobo a karnet baboy kan manok. Ay katun naimas nga min ti aglaok a karnit baboy kan manok ay adobo. Iso magustuhan ti anak ta dayta. Malangarol, si kanton di makamo amapan makitsinda. Gumatang kan tumutten ka nagiti daduma masapsapol tayo diti palay. Wen, siya kun ti makaamula kay. O sige, ten na kon iti trabahok, ang mga numaladawak. Inlista ko nagitinasken agatangag. Iti kasta, awan ti malipatak agatangan. Mapanak nga umuna iti grocery. Sakbay ang mapanak gumatang iti sidaan mi para inton malam. Ay, adu ti tao ita. Market day namin. Angam sana bale, magatang kulakit di dagiti nasken agatangag. Agawid ak tumetan. Ne, ada ka matgayam dito'y palengke, Marina. Uwan Mia. Gumatangak man iti si daon mi kanila kay ko. Kasta? Ay, uray siya. Gumatangak mat iti si daan mi. Kat anya nga iti gatangam si daon nyo. Ay, nagpagatang man ti asawak iti karnit baboy kan manok. Yadobok kano. Gaputa kasta ti kayat na si daan. Ay, sika ngay. Anya ngay matigatanga ma si daan niyo. Ha? Anya matan. Imbes a gumatangak iti imbaga ni Adrian si daon mi nga ugot ti sayote. Saanan? Tama nga ipagarup na pa'y anak ko rapay kami. Idinto ta na ibagak adakkel ti sweldo nila kay ko. Oy, Marina, kasarsarita ka. Anya tigatanga ma si daan niyo, kunak. Ay, pasensya ka lang kuman. Adda lang amin nalagip ko. Iso asaan ka na sungbatan adagos. Gumatak mat iti si dami. Akas matla iti gatangam asidaan nyo. Apay ngay? Saan ka matagim matang iti ugot ti sayote nga ipagpagatang ko, Marina? Pasig matakarni ti ginatang mo. Pasensya kan. Nagrana kami ngamin kanimiya iti palengke. Gumatgatang iti si daanda. Karni ti manok kan baboy ti ginatang na. Iso day jay. Gimatang akmatan iti kas iti si daanda. Ay, anya ka maten. Uray kumamat no gimatang ka iti ugot ti sayote. Kun man ano kuma, no gumatang ka itinatang, no nakasango ni Mia. Tapno nga rod ipagarup dabak nang ta. Adula amin dayta. No apay mat ngamin nga agin babak nang ka. Kat awan lang nga rodon makukwartata. Nakakaasi aktupay nga aguutang iti kwarta, no kasta amadelay ti sweldok. Kalpasan na, at dapay laganas mo nga agin babak nang. Ala, gusto ka di daytan. Bayang tainton bigat, gumatang akton iti ugot ti sayote. Damiya kan Alex dahil ta nakatugaw di tabal kong damiya. Asit ka man. Hello, Basang. Si ka di dyan anak damiya kan Alex? Wala na. Siyak nga rod. Siyak ni Julie. Kasta gayam. Ay, wen gayam, Basang. Mabalin ka di agdamag. Anya ka di damagan nyo, nana. Mabalin ka di amaamuan no. Anya ti trabaho ni Daddy. May sa manager iti bangko ni Dadik, nana. Apay ka di? Manager iti bangko ni Daddy. Kasta nga rod, nana. Kasta gayam. Siyak, Basang. Amom ka din no, anya ti trabaho ti asawa. Saan, nana? Anya ka di trabaho ti asawa, yo? Akwa, may nga abogado ti asawa, Basang. Oh, Julie,
Sa dino ka di tinagapwam? Itay pa'y nga urayan ka sumrag. Adaag di ta balkon, mami. Ket amoyo. Kinasarita nak ni Nana Marina, akaro ba tayo? Kat, anya nga itinagsaritaan nyo kan ni Marina. Dinamang na, no anya kano ti trabaho ni daddy. Kat imbagak a manager iti bangko. Kat, anya nga'y matimbaga na, idiimbagam ti trabaho ni dadim. Kunana, ati asawa na kano. Kat may nga abogado. Apay, dinamag mo ka di mo, ito anya ti trabaho ti asawa na? Wan, mami. Isu nga imbaga na, amay nga abogado, di asawa na. Marina, mapana ko nagtrabaho. Mabati ka man nandito'y balay. Alawan, mapankalatan. Aywan gayam. Ada ka di maitad mo kapakitsendak? Awan pa'y maitad ko ita. Sa anak pa nagsweldo. Unay mat daytan. Nagbasit lang aro doon ti sweldo. Sakat mabayagan pa'y. No apay mat ngamin ngan, anusam day ta trabaho? Aganos ka ka, di ba, kat? Anya nga rod ngay, kat sa anak mat anakalpas iti panagadal ko. Isu ang mekaniko lang ti pagsapulak. Ala, anya pa'y nga ro doon iti maramidak. Ala, mapan ka nga ro doon. Amangan numaladaw kan. Ay, mabisina ko. Awan pa'y maigatang matitimakan. Adangag pa isuin na po imi. Ngamawan mo ti masida. Unay mo ti kastoy. Marina! Marina! Ada ka ka didita? Ni Mia mo ti chay. Ay, uwan! Adak diti unag! Mabitla ang karumwarak! Ni, anya day tawit mo, Mia? Masida da ito'y. Awate mon, sidaan nyo kanila kay mo. Ha? Ay, isaanon? Nakababain mo. Nagtaktak ka pailaan ng niyag. Nalpas kami mo anangan kanila kay ko. Sakbayan na pan iti trabaho na. Si Kamat, awan na nyaman na da ito'y. Alakit din. Awate mon, uray sidaan ton da itayin ton aldaw. Alaman laangan. Awata kon. Kat agyaman akmanan. Anya ti kunam, Mia. May isang abogado ni Adrian nga asawa ti karuba tayo ani Marina. Wen kano, kasta kano mati ko na ni Marina ka ni Julie nga anak ta. Anya. Kat no hindi naira na nagsabat kami kanya Adrian. Langana mo ti agmik-mekanikaw. Ha? Ni, apay mat anak ko nam ti kasta? Tanakaigam iti tools am aramat iti panagmekanikaw. Anya? Oh, ada ka mat Marina. Anya ti may paay ko. Ah, Kwamiya. Naglutak iti naima sa masida. Adoy umay kayo mo't padigwan. Agyaman nak Marina. Ay, sige, mabit lang Ikabil ko iti malukong daytoy masida. Pakiuray mo lang ang timalukong mo, ha? Wen, sige laang. Sana balay ta sa anak mo't nga agdardaras. Ay, kasta ka di? Ay, sige nga, Rod. Dito'y kapay, tagkapita, sakbay nga agawid ka. Kasta? Ay, katwa na. Day talagayam. Sana bale. Taitaak laang mo't amakikape. Mia, pangaasim. Tulungan dak ko, ma. Ne, apa yun, Marina? Anya ti mapaspasamak ka? Di asawak. Masapol na maitaray di ospital. Tana disgrasya ngamin. Gapu iti pa nang imaneho na itilugan tinagpatarimaan kan kuana. Ha? Agtartariman itilugan nila kay mo? Uwan, Mia. Kat pasensya ka lakuman. No imbagbagak abak nang kami. Nga uray saan mo't. Nalabit. Karmak da ito yan. Iso na disgrasya ti asawak. Ala, saan mo na panunutan dayta? Mabit lang, taawagak ni Alex nga asawak. Isu ti kadwata amang itaray iti asawam iti ospital. Saan ka nga ginbabak nang no nakurapay ka, gapo tapakaibaba inam dayta. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag,
Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Ramos. Iti direksyon, Virgie Bagley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay parang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 17. Di kay nga rod agkunkunang, amuan nyo kitdi ti kayat ti apo nga aramiden nyo. Papagayam, intay dinggen ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Saan tayo abak ng anak ko? Tauray may saak a maestra, apag isulaang mo ti sweldok para iti masapsapol tayo diti balay. Tanakalonak, kat ada binulan abay bayadak. Una nang, amumi dayta. Iso arumbang nga igaadyo ti agadal. Tanutuladan nyo dagiti daduma dita ang nagbalbalyudong lati aramid da. Nasaysayaat no agsardang kayo laangan nga agadal. Wan nanang, awan samot pa nagtalagyo kada kami. Saan ba takasta? Nga balpalagipan kayo laang. Tama nga no maitulad kayo kadagiti daduma kakasinsinyo. Nanang, ikarik, makaturpusak iti panagadal ko, kat madanak to iti napintas at trabaho. Uray siyak, nanang. Imbagayo day ta. Sapay la ko mga rod, tatong palan nyo dagita nga inkariyo. Naimbag ka pa, Insan Regine. Saan kan samat amaaw-awanan iti kwarta? Kanayon pa'y nga adabalon mo a cookies, wano tinapay. Pudno day ta. Tadalat tamot ititadana na abalon ko. Isu nga rod nga umapalakkan ka. Isu nga adu ti gagayem mo, tamay librem ida. Kan, ibingbingayam kadagiti balon mo a cookies. Di ka ka din umapal kanyak insan. Taibingbingayan kamot kadagiti balon ko. Ikan kamot, wano pa utangan kay ti kwarta no day tay mangibaga ka. Wan matkit di ngam adalat ta apal ko kan ka. Tasyak, masapul nga agimpedak. Tapno umanay ti balon ko nga ititadagi ti dadakkel ko. Numaminsan pa'y kat awan maitad na. Tamabalin mat amagmag na kami nga umay dito'y pagadalan. Sana bali insan. Tanog ka sa pulan ka. Ibagam laeng, taikan kamot adagos. Agyaman akmanan insan. O may kantugaya manan ije bala inton biyernes. Tauray ijay kan amaturog. O sige, sana bale, taipakadakmat ka na nanang. Nanang, mas daawak man. Oh, apay. Wan tanong mapanak iti balay da Insan Regine. Makitak mat nga agpadala ang ti style kan kadakkel ti balay tayo kan iti balay da. Kat, anya ko matipagsidaawam iti dayta. Wan tano idilig ko ti klase ti trabaho da uncle kan ni auntie ti trabaho yo. Makunak amay mayat ti trabaho yo. Ngam, saan amaaw-awanan iti kwarta ni Insan Regine? Ay na anak ko, saan man atila madmadlaw mo? Ti importante, saan tayo amabisbisinan? Agyaman tayo ket di iti namarswa. Ta isabsabot na dagiti masapsapol tayo. Wan matkit di nanang. Kan tipay pagsidsid da awak. Adda dagiti gundaway, nga adu dagiti bisita da. Di damat agayab ka dagiti kaaruba da amakipasken ko ma. Wan, maibatangan may matdayta. Ngam, kasta ko nakon. Di mon pakibiyangan no anyaman dagiti makitkitam, anak ko. Wan tauray da tayo akakabagyan da, kat di da tay ayaban, no kasjay nga adda bisita da. Akosla adda pas ka ni jabalay da. Di mon pakibiyangan pa itibiyag ti sabali at tao kunakmanen. Igaadyo ket iti agadal. Tada kayon tumat la ti mairanod. No saysaya aten nyo ti agiskwela.
agtuloy ta nga agadal iti kolehyo? Adakan ka no ituloy mo ti agadal. Tano siya, sana na masapol nga giskwela tadamot ten kwartami. Adamang sustento kada kami. Anya? Ay, naimbag kayo pa, tadagit itad iti kwartayo. Wano iso sana na masapol nga giskwela sa dino ka diti pagadalam, insan. Ijay ko malaon yun. Ijay ti kayat ko apagadalan. Iso nga ituloy mo matyag eskwela. Tapno adda kadwak amapan ijay. Kas na kunakon, saan akon nga interesado nga giskwela. Ngam, sayang mat insan. Sapay na saririt ka mat. No siya, kayat ko nga ituloy ti agadal. No pa'y narigat ti panagbiag. Takanayon mat nga ibagada tatang kananang. Nga agadal kami anaimbag. Tapno na pimpintas ti masakbayan mi. Ngam, para kanyak. No nagagat kalakit di. Sumaya at tulat ta ti biyag mo. Ngam may mayatlat ta tinakaadal. Ngam ala, no kasta ti desisyon mo, adakin ka day ta insan. Ngam no mapanunot mo ti agadal manan, sarakan nakto ijay laon yun. Ading, mapankanton ijelaon yun intong bigat. Agadal ka na imbag Takas iti kanayon nga ipalagip dagiti dadakkel ta. May mayat a makaadal talat ta. Wen manong, laglagi pakday ta. Tapod no ti kunada. Ti adal, din tumatakaw ti siya sino man. Di ka pa'y makin inarma. Wen ka di manong, sigakit di ar-armam samat ni Triya. Amangan no mga sawa ka di na oras. Ay naading ko. Uray agrayo akan kwa na. Di na kaya't asawan, ano sungbatan nakman, katagasawa kamin. Ag-eskwela kami pa'y. Tanarigat, no awan ti malpas a kurso. Uy, iso ka di ti inspirasyon mo? Siyempre mo ta. Iso ti may sa ama kagapo. No apay akayat ko nga iturpos ti criminology a kursok. Okay. Awanan ti makunak manong. Agbagay kayo matkit di Ay na, insan. Imbag man ta nakapasyar ka matlaang ditoy. Wen insan, umay kala kumustaan. No kumustan ti panagadal mo. Babaan iti tulong ti Diyos. Nasaya at matinsan. Sika, kumusta matan? Kastoy, nasaya at matlata. Di magas kami laang ditoy. Ada kakadwak. Nga makidagos da iti balay ti may sa akadwami. Kasta ka di? Talaga ka di ngawanin ti asam mo nga agadal, insan? Awanan iti panunot ko dayta, insan. Ngam, apay. Sayang. Tinasayat. Mang rabi ita pay. Apag iso, tadyak pay matnangan. Kasta ka di insan? Apag iso, mabisinak matan. Iso a timing ti kadam insan. Tapnada ka lang ko amangan. Kat ituloy ta ti agistorya, kabayatan ti panangan ta. No kasta, adan ka dundan na minsan? Wan insan, iso ti makon ko na a party husband ko. Anya ti kayat mo asawan insan? Iso ti makon na nga asawak iti grupo ang nakikapangak. Tanagkalay sa kami iti babaen ti lintag ti makakanigid a grupo. Iso adi mo nintuloy tinagadal? Tasimurot kan iti dayta a grupo? Saan da ka linapdan da angkel ka ni Antife ako mapang iti dayta a grupo? Saan? Tauray isuda, kat kamang damot ti grupo. Iso matlagayam, nga adu dagiti mapmapan iti balayo. Takadwayo ida. Simlap matkit di ti panunot ko dayta abanag. Ngam, saan akong anagim tuod kan ka idi? Awan pababawyak ang nakikapang iti dayja a grupo insan. Tama ipapa iti amin akasapulan ti pamilyak.
Ado ti kwarta ti grupo. Amom ka di adag iti dadakkel ko ti talken ti organisasyon, amang imanihar iti kwarta nga agapo kadag iti legal nga organisasyon. Kasta ka di, insan? Ken, adapay dagiti sponsors mi nga agtataod iti sabali a pagilyan. Isumat lagayam, adi kay maaw-awanan iti kwarta, insan. Pudno dayta. Isano kayat mo, makikapang kamat. Ituloy mo lahat ti agadal, kat tulungan da ka. Sustentuan da ka. Saanan, insan? Tauray kaskasano, maisabsabet mat dagiti kasapulan mi nga agkabsat iti panagadal mi. Tanakabayad mat ni nanang kadagiti loans na. Isikakit di insan. Pumanaw ka iti dayta a grupo, kat ituloy mo ti agiskwela. Di na kon allukuyan insan. Takastoy ti kayat ko a klase ti panagbiag. Adakan ka dayta, insan. Ngamsapay la kuma. Tama panunot mo, anasaysaya at matlang no agadal ka. Ala, kat agyan ka pa'y lang arod dito'y boarding house ko. Agyaman na kinsan. Saan kami matket ding agbayag dito eh. Tamapan kami ija abra. Adda si kaswan mi ijay. Kintin, amo ka sana mailimod kan kati grupo o nakikapengandang kelyo tito kenantiyo afe. Idi pa'y laeng, amo kunday ta, tatang. Sapay nakikapengmet ni insanyo origin. Kasano no dumteng ti tiyempo, ang makaengkwentro yo ida. Sapay ko ma, tadin tumapasamak day ta, tatang. Ang adda posibilidad na mapasamak. Adang agpaiso, tatang. Ang amnukas taman ti mapasamak. Ikarigatak latang alukuyan ni Insan Regine, nga agsubli iti sidong ti gobyerno. Insan, agyaman na kiti pa ng padagos mo kanyak diti boarding house mo Awanan yaman na, insan. Umay kalat ta dito, no adagon daway mo. Uwan insan. Ngam amom, insan? Ada amak ko ang mapasamak. Kasanon, no makainkwentro yo dagiti pulis uno soldado. Kasanon no matiliw kayo. Wano, mapatay da kayo. Well, nugasat mi ti mapukaw dito'y lubong nga awan maaramidan mi. Diyan niya nga rod. Ti importante, mailaban mi dagiti ganwat mi para iti pagsayaatan ti kaadwan. Ken di mi mot itulok, abasta ripuugan da kami. Lumaban kami, aging ga iti maudi at tadtad ti darami. Una yan, insan. Nakabutbutan ti kasta nga ibagbagam. Nang runa, kat madama ti training damanong kintin. Dandanin agbalin anaan-anay a pulis. Anya ko matipagbutngam iti dayta, insan. Kasano no agkrus ti dalan nyo, kat da kayo ti aging kwentro. No kastaman ti mapasamak. Allukuyok ni manong mo ang makikapeng kada kami, nga uray pa'y pulis. Panagkunak, di mo tumaalukoy ni manong iti dayta abanag. Ikarigatak nga allukuyan, insan. Sige ha, agpakada akon, kabayatan anasipngat pa'y lang itirwar. Adan dagiti kakadwak amang sukon kanyak. Agyamanak manen, insan Queenie. Awanan yaman na, insan. Agan-anad ka, iti sadino man ngayan mo. Una yan na iti pandemya asimmangbay iti sangalubungan. Kaaduan na maparitan ti tattao armwar. Ay, huwan nga rod lakay. Dagiti laeng mako na frontliners ti mapalubusan na rumwar. Imbag ta iti garden ti trabaho. Kat mabalin mo lata ti mapanijay ang mga sikaso ka dagiti mulam. Ay, wan aba ka. Da kami mo't ama maestra. Makapan kami mo't latay di eskwelaan. Taaramidan mi dagiti daduma ang modules nga isend mi kadagiti estudyante mi. Kapilita na kasta. Ta narigat mo't no agiin nakar kayo kadagiti estudyante iti agwarwaras a sakit. Ay, huwan nga rod Saan mabalin ti face-to-face classes? Kaano nga tangagsardang ti kastoy ang mapaspasamak. Dayta ti ditay ammo. Isa arumbang agkararag tayo. Tapno agsubli ko man iti normal a sitwasyon.
Kan dumgag tayo iti pamalakad ti gobyerno. Tapno saan nga ad-ada nga agwaras daytoy a pandemya. Wen bakit? Kasta tirumbang aramidon tayo. Ay na, pagyamanan ti Diyos. Takalpasan ang nagturpos ka iti kursom a nursing. Nakapasakan iti board exam. Iso anaan-anay kan a registered nurse. Kat nakastra ka pa'y adagos iti government hospital iti Bagyo. Wen nga rod, nanang. Pagyamanan na talaga ti Diyos. Ngam, ituloy ko tiag-apply ija abroad. Apay, no dito'y kalatan pagilyan tayo nga agtrabaho, anak ko. Nanang, idi pa'y laubingak. Arapaap ko ti mapan iti sabali a pagilian. Diyak laing bagbaga kada kayo. Kasta ka di, anak ko. Wen, nanang, padasag matigasat ko iti sabali a pagilian. Ala, diyak ko makayat nga umadayo ka. Ngam, no pagayatan ti apo, makapan ka, anak ko. Wen, nanang, iso a palubusan na. Ma'am, kumusta dirik nayo? Kastoy, insan. Agrek-recover, takalkalpas ti panagpasngay ko. Insan, Regine? Siga ka di dayta? Pasensya ka na, di ka nabigbig adagos. Apay anak akutkutong, kan ngimisit ka ngamin. Istorya agtukan ka. No apay akastoy ti langak ita, insan. Wen insan, urayak a pumigsa ka na imbag. Kat isalaysay mo tinapasamak kan ka. Ala, ituloy mo tis istoryaam kabayatan ti panangan tayo, Queenie anak. Diyak nam naman ang makitak ni insan na region ija ospital, nanang. Kas jay pa iti kasasaad na. Nagkutong kan ngimisit. Kaasimot nga rod ni Regine, no kasta. Wen nga rod, nanang. Siguro, awanan ti kawadwadan a sumangpet nga abastuda. Taado ti restrictions iti kasagsagan ti pandemya. Ay, kaasimot ni Insan Regine, nukasta, ading. Wen nga rod, manong. No apay met ngamin asaan na nakapagpanunot na naimbag. Kat no damagag ka ni kabagis tito, no mayra na makita ki di balay da, taman manumot ti panagawid da. Kuna naman, tanasaya at ti kasasaad ni Regine. Ay, panagkunak, inlimlimod dalaang ti pudno a kasasaad da. Di da kayat nga ibaga ti kinapudno. Kastamot ti panagkunak, nanang. Alakit, tulungan tayo latta di kasinsin mo aging kay ti makarwar iti ospital. Wen, tatang, takaasimat. Ita tanapigsan ni Regine. Kan agpadpada damot anasalon at iti anak na, ikuyog kon te kasinsin mo, tayawid kon ida ije kalingga. No adawm da sa pagbayad yu dito'y ospital, manang. Ha? Siya kung ti makaam mo iti amin abil ti kasinsin ko. Basta, isurot ko payla ida nga agina iti ayan ko. Siyak payla ti mangyawid iti kasinsin ko. Tapno na anay ti iimbag na. Ngam sana mabalin. Naitalakanyak ni Regine. Iso ang masapol akadwak nga agawid. Sige, mabalin mo nga yawid ida nga agina. Basta, bayadam amin abilda. Natiliw ti party husband ko. Kat naibalod. Kas tagayam tinapasamak insan. Kat ni Manang Helen. Iso tinapusgan at tagabantay ko. Kat rumbang ko maakadwada kami nga agsubli ija kuta. Saanan akas idi ti organisasyon mi. Manipod nagpandemya, agkurang kamin iti supply. Isu matlagayam akastan tinagbanagam insan. Numaminsan pa'y, dumawat kami iti makan kadagiti agduduma a komunidad. Isu nga agpanunot kan insan.
Nang runa katadan anak mo. Da kami ti makaamukan ka. Diyak amo insan. Diyak pala makapagpanunot ana imbag ita. Yada-yuda ka kan ti anak mo kadagiti sigod a kakaduham. Kan ilimod may kadaan ti kan angkel ti ayan mo. Ta mga no pilitan da ka nga agsubli iti kutayo. Nakabroad ni Queenie. Kan imbilin nakakada kami insan. Isu asapay la kuma. Tapumanaw kan iti nakikap pangam a grupo. Awan tinasaya at pagbanagan nyo ijay iti anak mo. Insan, Sumuko ka langan iti gobyerno. Di ka madanagan, tatulungan ka. Saan pa'y analadaw ti amin? Tapno mga barwanan ka, insan. Hello, Ading. Kumusta ka ditan? Nasayati ka sa saad ko dito eh. Kumusta kayo matdita kadatatang kan nanang? Ayos kami lang dito eh. Ungayam. Laglagi pam ti agbakasyon into next year Takalay sa amin kan ni Tria. Wen manong, saan amabalin nga awanak iti kalay sayo? Kat, kumusta matan ni Insan Regine? Ay, Jack nalapdan. Nagsublin kada Uncle Tito kan Antefe. Ti importante, saan ko mga agsubli dya kuta da? Kasta talaga manong. Ikararag tay laangan. Amas piliyan na kumati agbyag iti normal. Kat padakkelan nakit diti anak na nga addaan pa nagbutang iti Diyos. Ading, sapay la kuma, tapanunutan na ti anak na. Sapay ko ma, talawlawagan ni Apo Diyos ti panunot na. Kat husto ti surutan na. Sapay kuma. Aywan gaya manong. Sikat ti kaunaan na pangibagaak. Amangan nadan tumatan kaduak nga agbakasyon dita. Half Filipino, half Canadian. Oh? Talaga? Kunak man no agbabakan? Kasta talaga ti planok manong. Sabali gayam ti plano ni Apo Diyos para kanya. Katuan mo't nga minading. Ni Apo Diyos mo't lang ti mangiturong itigasat tayo. Agpaiso dayta, manong. Kahit maragsakan akmat para kan kaading. Ala, namnamaan mi nga rod ti panagbakasyon yo inton kasarmikan ni Tria. Kat tapno makapag-iniliw tayo mat. Inikan na tayo ti Diyos, iti waya-waya nga agpili, iti kayat tayo a klase, ti panagbiag. Nga rod, surutan tayo kumati na lintag adana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Teresa Kalay. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam. Intay ibasa ti Proverbio 26, versikulo 27. Dagiti mangkali iti palabog nga agpaay iti sabsabali, isudan to matlaeng ti maipalabog. Dagiti mangirugi iti reggaay, isudan to ti magaburan. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Awan mat kaya mabasto tayon. Masapul ngayon kayo mangiremedyo. Sapay na pudot ita dagiti pan nakabagiti lintag. Duda nakadeploy iti asideg tayo. Agbisin tayo kadi. No di pa'y lakpumanaw dagita pan nakabagi tilintag. Just kekit di dagita.
Kontrabida da iti biyag tayo. Apay no arudukan tayo ida aliputan, Pangulo. Nagaduda, idinto tabasit tayo. Di mo amo nga aramatan ti utek mo. No, da utak na, Pangulo. Kayat mo ka di arumarday ta utak mo, ha? Si kaki ko. Sino man ti kayat na rumar ti utak na? Amangan no sika ti rumar ti utak na. Agtal na kayo! Tikit di abasto tayo ti panunutan tayo. Awanan ti abasto tayo dito kampo. Awan ka di lang nadadaal nga alad tayo, iti masakupan tayo. Ang mga nada makabulo sa kalding tayo. Idinagsawar kami iti banda ijay daya. Awan mo tinadadaal nga alad, Pangulo. Nabakidlat ta dagiti kabiti, abat bato. Ura iti laod, Pangulo. Awan mo't nadadaal nga alad. Nasaya at mat. Ada na kay baga nga da ka no rebelde iti asidag. Agridam tayo. Ang mga no dagiti managdakdakas dagi jay. Pangulo, adda ka di nasaya at arebilde. Kaduan na arebilde. Kat mga alada iti abastuda kadagiti sibilyan. Ngamda tayo. Agtarakan tayo kadagiti dingwan. Kan agmula tayo diti kabambantayan. Deta tinagdumaan tayo kadagiti rebelde, Pangulo. Saan tayo amang namnama iti nagbandugan dagiti sibilyan? Awan nga minsan ni kwa tayo iti patad. Kapilitan, adito tayo kabambantayan nga agnaad. Adda pa yan sa rikad-kad tayo anak kabiti abat bato. Nangato pa'y. Ada nakita mi analawa na aladan ni Jay Bangir abantay. Anya kumaday ta anaaladan. Ado matimbulos dakal ding, Pangulo. Nagkuneng kayon. Apay adi kayo pala nangala kadagiti kalding. Umayo pailang ibaga ditoy. Umuli kami kumaiti na nga to akabiti. Tamang tiliw kami kadagiti kalding. Ngem, ado tinagbantay ang nagtagipana a babae, Pangulo. Anya, nagtagipana a babae. Dagiti ka di kong kunada nga Amazona. Wen, Pangulo. Anya nga iti aramidan tayo. Tapno makaala tayo iti kalding dagi jay nga Amazona. Pangulo, adda na isaro nga lalaki jay bangir ti kabiting alad. Kitkitahan da dagiti bulo sa kalding. Adda armas da. Nakita yo ka di? No pinanggap dati umunag. Umunag ko man dagiti daduma. Ngamin sagana dagiti kakadwa tayo ti panada, Pangulo. Kat di dan pinatuloy. Ang mga nugamdan da dagi jay tagsubli. Masapol nga gridam tayo amin. Di tayo laam mo, nagsublida. Sige nga rod, Pangulo. Ibagak ka dagiti kakadwa, taagwanawan da. Ada ka di ibagayo, Pangulo? Adda ka numat gayam na isarong iti inaladan dagiti kalding tayo. Imbilin kon kadagiti kakadwa, nga agwanawan kami, Pangulo. Nasayaat nga rod. Ang mga no adamang takaw kadagiti kalding tayo. Wen nga rod, Pangulo. Sapay dandan ni malakon dagiti dadduma. Imbagla paggatang kadagiti masapsapul tayo diti bantay. Damag ko asaan apatas ti aramid dagi jay arebilde. Managdakdakas da. Sadot da, Pangulo. Tadi da agtrabaho para itikanan kan masapsapul da. Dayta nga rod kat. Mapanda dumawat. Wano pilitan da nga alaan ti di damot kukwa. Tulisan da. Nagdadakkel da akarni. Ngam di damat agtrabaho. Mangala ka iti sumagmamano akaduam. Taing kayo agtiliw iti kalding dagiti Amazona. Wen, Pangulo, nalaka lang dito. Anya nalaka lang. Nung nakitam ko mati kinaalibtak dagi jay nga Amazona. Itulok mo ka din nga abakan na kati Amazona lang. Agrubat kayo kidin, tamapantayon. Makasidsida ak iti pinapaitan ti kalding. Kaskala na laing. Kita man no anya ti maramidam. Agtal na kayo. Inggaraw yung manin adwa. In kayo kit din. Kas kaila leon kan agila. Siyak ti agila. Numakitak ti leon. Kamatak asipitan. Kan gamatak kadagiti atitidog akukok. Ha!
kunang ngamin tilyon na alibtak ti agila. Di ka man napangasunay. Husto daytan. Ing kayo kid din. Tapno at pangaldawan tayo. Ada sumungad a lalaki. Agsagana kayo. Aglingad kayo kadagiti bulong ti kayo. Saan da tayo ang makita, no di da tumangad? Di da mo, ngay muli tayo iti sangati kayo. Nugamdan dati umuli iti kabiti. Panaan tayo ti sikiganda. Saan tayo ida apatayan? Wan kakadwa, agsagana tayo. Paliwan tayo, no anya ti aramidan dagiti sumungad. Addadan iti asidag. Saan tayo nga agpadlaw? At damot babae kadwada. Saan kayon ato managari? Tapno mangag tayo ti saritaanda. Numadlaw tayo nga umunag da iti inaladan. Pagtudwan tayo iti pana ti pagnaanda. Mangagyo ka di dagiti imak dagiti kalding. Saan kami atulong? Tapno saan mi amangag? Darasin tayo nga rod. Tapno makatiliw tayo iti kalding. Uray sasagay sa tayo iti alain. May salang ka di ti kabaalam nga awitan. Sika, mano ti ka ba alam nga awitan? Ang mga nuday tala nalabid adilam ti awit mo into nag-awit tayo. Di ka man si Kiko. Ang mga numabati ka dito nga awan angas mo. Ha? Umuli tayo iti inaladan. At damat gayam lanot ang mabali na pagbitinan. Ano? Agawaan tayo. Tawan mo't makitak ngagbanbantay. Ha? Ang todo mo't taniti mana! Pagkapon dagijay! Awan mo't makita ka tao! Ang mga no inkantada! Di mo't na sumardengan dagiti pana! Anya nga inkantada! Oh, delikado tayo ito eh! Agsanod tayo! Bumaba tayo ni iti bangir ngalad! Agsanod tayon kakadwa! At damot alalyang agpampana! Makapana ayamot kalalya! Ha? Apay nga rod nga awan makita ka tao! Alangan mo't a tao asa na makita! Takron matgayam dagiti awanan bain. Agbasak-basak dan tumat iti saan da ako kwa. Angam, naggapuan nga tatagi jay. Diyaka mo. Angam, amangan no agsublida manan. Masapol nga agwanawan tayo akanayon iti aglawlaw. Awanan da iti bain. Umay da agbasak iti masakupan tayo. No jak agbidot. Dagiti tulisan dagijay. Wenno rebelde. Kadwan na rebelde. Kat isuda matlang ti tulisan. Tagala da iti sanda nagbannugan. No umay da pa'y maminsan. Ikan tayon iti pagnakmanda. Panaan tayo ti saka. Wenno imada. Wana, tapno agbutang da nga umay tumanen. Ayan nga iti pulutanan tayo akalding. Awan mo't awit yo. Pangulo. Aday kantada amang bambantay ka dagiti kalding. Anya, ulitin man timbagam. Idi umuli kami kumay ti alad, Pangulo. Agtudo mo't iti pana. Ngawan mo't makita mi ataw. Agpapada kayo nga awan na muna. Pinaltugan niyo kuma at ipagtataodan ti pana. Awan mo't nga rod ti makita mi ataw, Pangulo. Jak mamati ka dagitang ibagbagayo. Awan kit di amamuyo Iso at di yun nakita dagiti tao. Anya nga kantada. Ala, inton rabi. Mga ramid kayo iti tunnel iti sirok ti Cavite. Umunig kayo iti inaladan. Mga ramid kayo iti palabog. Mawata kon. Iti tunnel tayo amag na. Tapno di da tayo makita dagiti agbambantay. Sige, intayo nga rod. Agsubli tayo inton rabi. No ado tayo nga kali, mabibi. Mga ramid kayo iti ado a palabog. Tapno mapalabugan dagiti awanan bahin. Adda tayo iti asidag ti Cavite ngalad. Dito'y tayo sirok ti kayo ang mga ramid iti abot apag naan tayo. Tapno makaunag tayo adida madlaw. Inton makaunag tayon. Mga ramid tayo iti ado a palabog. Makita tayo no asino ti mapalabugan. Maamuan tayo ita. No asino dagiti nang pana kata tayo.
No adala mapalabugan. Jak amon nga ibaga, no anya ti aramida ken kuana. Alan tayo kiti ang tapagbalinan tayo abalod ijay ayan tayo. Ang Bagla ababo nun. kasano no inkantada da. Imposible mat nga ta tingkantada. Agpaiso nga ta tingkantada. Jak pa'y mat nakita. Malaki din. Agkali tayon tapno mabibiit. Kakatwa, rugyan tayon ti agkali. Pangulo, adagkal-kal iti sirok ti kayo. Iti bandat daya. Anya ti panggap dagita? Taagkali da? Amangan no agar aramid da iti tanal. Asar kanda, Pangulo. Agawa nyo. In kayo kargaan iti dadakkel abatoan na titirad. Tapno inton makali da ti sirok. Marsuod, kat iso damot laang ti magaburan. Awan, Pangulo. Ado titirad abato iti asidag. Agbunag kami. Kat ipundumi iti aglawlaw ti asidag ti kalkalyanda. Nasayaat. Ipagarup dagiti managdakdakas nga agbaligi da. Kalpasan na may kabil mitibat bato. Agbantay kami iti asidag. Ngamsan kami ngagpadlaw, Pangulo. Dandani tayo siguron makadanon iti bangir ti alad. Nalain tinangarami diti alad da. Takabiti abat bato. Wen nga rod. Ngam no makadanon tayo iti lasod ti alad. Addan pag naan tayo iti sirok ti kabiti nga alad da. Dandan ni siguron makadanon ti tanel iti bangir. Siguro. Paunaam dagiti kakaduatang. Tapno isuda mo ti agkali. Owen. Ala, rumwarta pa'y. Sige, tani, nagpudot iti unag ti tanan. Rugyan dan akayan iti nga to. Tapno makarwar tayo iti bangir. Apa yan? Kaslamat ang ginginod. Jesus! Magaburan batan dagiti kakadua to! Darasan, rumwartan! Magaburan tayon! Anak! Natupakan ti sakak iti dakkel abato. Naipit ti sakak. Uray sakmat. Naipit mo ti sakak. Kasanuta iton. Kasanuta pa'y amaikat da ito eh. Ikarigatan pati makaakal dito eh. Awan ti pagpatulungan ta. Tanagaburan mo't dagiti kakadwata. Mairaman ta kadimot ang magaburan. Ay, jak pa'y kaya ti matay. Ay, nangro na kanyak. Kaya't ko pa'y tagbiyag. Uray kaya ta ti agbyag. No di ta makaakal dito eh. Delikado ta. Imunag dito abanda. Kitaan nyo man, no adda tao iti unag. Intayo kitaan ija bangir, Pangulo. Ijay nga inrugi dati panagkali. Sige, uray ta sidag. Umuli kayo laang matita kabiti abato. Kumpatak iti lanot nga agbitbitin. Talumas udak iti alad. Sige, lumasod kayo mat dito Pangulo. Adda si bibiyag ang nagaburan ti sakada. Naipit iti batbato. Da kayo ama nagdakdakas. Tulungan da kayo. Ngam isoplong da kayo iti pan nakabagiti lintag. Agraman ti kakadwayo pa'y anabati iti kutayo. Ipatiliw da kami. Masapula, apati dagiti kakadwami. Nagpapada kami amay balod. Isuro mi, ti ayan, ti kuta mi. Ilintag ti kilo nga aramid. Surutan, tinasaya at adalan. Tapno awan to, ti pagbabawyan. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonah Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag.
Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 12, versikulo 15. Ipagarup ti maag a kanayon a husto ti aramid na, ngam ti masirib, dumngeg iti pamagbaga. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Albert, nalpas mo kadimot lang ting paaramid ken kanibos? Wen, Ruben, nalpasan. Awanan ti parikot. Aramidag matandang iti daduma pa'y atrabahok. Nasayat man do kasta. Gayam, ado kadimot lang tinagurdar iti produkto tayo itangal daw? Adumot kan adapay nagpareserba. Alanda ka no intun bigat. Nasayat nga rod no kasta. Sigurado ang maragsakan ni boss. No kasto yung agtultuloy ti kinapigsa to'y paktoryana. Puno day ta. Isu asay sayatan ta ti trabaho ta. Iti kasta, maayayo mat kadata ni boss. Naimbaglangan. Tamo kun nga usaran dagiti makina dito faktorya. Kunang amin ni boss, amasapol kan o nasaya ti panakaaramid dagiti produkto. Iti kasta, adumot ti maayatan nga aggatang. Nay, Albert. Ha? Sikamat ti mga operate iti dayta makina. Amom ka di nga aramatan dayta? Wen, amo kun nga aramatan daytoy. Nagpaisuro ak ngamin kanimanong Dario a katrabahuan ta. Iti kasta, amok ti araramidak. Nang runa, numaadan iti problema ti may sakadagiti makina. Kasta? No siya, amok aminan nga operatan dagita ang makina. Nalakalaan. Saanan anasken nga agpaisuro ak. Kasta? Angam nasaysaya at matlaeng nasursuruam amin. Iti kasta? Saan kanto nga agparikot? No bilang tao saram to ti maysa kadagiti makina. Saan mo't nga rod amay maysa ti makina nga usaran tayo? Tapno agaramid kadagiti produkto dito faktorya. Awan parikot iti dayta, Albert. Amok ti aramidag. Saan ka man nga ginlalaing? Ha? Agpanatamot la masuswelduan diti faktorya. Isa di ka man kundilaing dita. Dita ka malangan. Naglukon. Sa bali tinagawatan na itimbagak. Saan ka kadimot lang ang marigatan iti trabaho, Albert, lakay? Saan matunay bakat? Kan maysa. Kayat kun iji apagtrabahuan. Gaputa dakal mo't ti sweldo. Nasayaat mo't nga rod, ano kasta? Sapay ko namot anasingpot ti bosyo ijay. Iso asay sayaatom nga rod ti agtrabaho. Husto ka bakat? Nasingpat at talaga ni Boss Donato. Iso nagasat kami at trabahador na. Gaputa malaksid adakal ti sweldo may. Nasingpat pa itinagbalin abos mi. Kat, dagitimot ngay kakadwam at trabahador. Nasayaat da kadimot laang. Wan, okay damat. Iso na laang. Tadamay sa akadwami at di na kaya ti mabagbagaan. Di na kaya ti paisuro. Noan niya ti amuna, isulatan. Basta saan nulatan nga ikaskaso no kasta. Tapno maliklikan ti diyo pag kinaawatan. Ado talaga ti aggatang iti produkto tayo, Albert, Ruben. Ay kat wala pos. Mangustuhan na kami ng iti produkto tayo. Iso nga agsasarunumat ng iti order. Kas makita nga rod, kaya't ngimato ti sales tayo itaabulan. Iso say-saya atin nyo pa iti agtrabaho. Kasta talaga ti aramidan mi, boss. Say-saya atin mi ti agtrabaho. Wan gayam, nasursuro yung kadin nga aramaten ng iti makina. Wan, boss. Nagpaisuro akan ni Manong Dario. No kasanong aramaten dagiti daduma makina. Gaputan ako na yo idi. Asaan la amay may sa ti makina ang maaramat dito faktorya. Wen, talaga asaan la amay may sa ti maaramat dito eh. Isa nasayat mo ta nagpaisuro ka ni Dario. Amon ni Dario nga aramatan namin na ita makina. Gaputa na mayagan nga agpapaay dito eh. Un, boss. Day tamot lang tinakunana kada kami. Isu kano ti kabayagan at trabahador nyo dito'y faktorya. Isu ano daman ang bali na parikot dito'y iti panangaramat nyo ka iti makina ni Dario tiyasit kanyo.
Anya ka matan? Apay nga yung banalbaag mo matan tiri daw. Kasla na pudot ti ulo masimang pata. Apay ka di. Kasano? Masurunak iti da nga Albert. Agin lalaing. Ni ka di Albert akatrabahuam ti dakdakamatam. Kasla na dakamat mo manan idi ah. Apay, isu ka di manan ti pagkaskastaam. Wan, diyak magustuhan ti ugali da dyan. Kaslapay kid din agpaspasipsip ka ni boss. Amangan mat no si katibidot, Ruben. Amok ngamin ti ugalim kat. Imbag nga rod, tanakapagbayag ka di ta atrabahom. Mano nga minan atrabahom tinastrikam. Ngamga po iti ugalim, inikat da ka. Anya ka matan. Imbes nga sakit nak ng asawam. Saan mo? Makapasuron ka mo. Maala, uston, ingkakit din agsukat. Kalpasan na, aginanakan. Apag isunto na makaluto ah. Itimplaan akman nga rod iti kape. Pagkape ak, bayad ti panaginanak. Ala nga rod, mabitlaang. Itimplaan ka pa iti kape. Sakbay nga ituloy ko tilutlutwag. Ada ka mo't gaya man, Albert, anak. Kumusta nga iti trabaho? Mayat mat nanang. No pa'y makabanog. Ayos laeng. Sana bale, dakkal mat ti sweldo mi ijay. Wen, anak. Ano usam ti agtrabaho? Iti kasta, makaurnong kayo para iti masakbayan nyo iti asawam. Kandag iti agbalinto nga anak yo. Unanang. Ay, gayam. Ayan ti manugang yo. Ada iti kusina. Madamang aglutluto iti pangrabyan tayo. Kasta ka di. Alaman nga rin nanang. Mapanak man iti ayan na. Inak agkape. Ken, umay kayo matan nanang. Agsango tayo man agkape di kusina. Sikala ang anak. Nalpas kamin anagkapi itay kan ni Marta. Albert, si kaman pa lang ti mang-operate iti dito ang makina. Anda pa yung amin naramidag. Ay kasta. Alang rod. Madamdaman tunday ta. Isarunok to, kalpasan da ito aramidag. Siguradom lang, nga isarunom da ita. Masapol nga min na maaramid ita dagiti produkto nga orders para inton umay alawas. Un ka di. Alang rodan. Ingkan aramidan ti kunam nga aramidam. Iti kasta, saan amasayang ti oras. Siya kung ti makamu dito eh. Sige, panawan ka nito. Ay, amuklatan. Nuapay asaan na akayat nga aramatan dagito'y ang makinarya. Saan na nga mo no kasano nga aramatan? Ay, di nang tumat ngamin kayat ti agpaisuro. Ayan nga ni Ruben, Albert. Nakita ka lang tayo dito ya. Adan sa aramidan na, boss. Uno saan? Adan na pa naginatang. Uwan gayam. Madamag ko man. Amo nakadimot lang nga aramatan nagiti makina. Diyak lang mo, boss. Ang kunanamat nga muna ka no. Apay nga ro na nakitak itay. Akasla agdadamo, hindi inaramat na timay sa makina. Day tatisaan kong amo, boss. Amangan mat, no itana lang nga aramatan day di amakina. Di matimbagak ka na kayo. Ano anda saan nyo nga amo? Agdamag, wano agpasuro kayo kanidaryo. Kasta ti aramidak, boss. Talagang agpaisuro ak ni Manong Daryo. No kasta nga adadagiti saan kong amo. Nang runa, no pa nagaramat ka dagiti makina mausar. Para ka dagiti maaramid a produkto. Et ni Ruben, kasta kadimot lang, tararamidan na. Agpaspasuro kadimot lang, no kasta nga anda nagiti saan na nga amo. Jack amo, boss. Ay, tinasayaat. Isuntulangan ti kasari tayo. Ni Ruben, ti agturong dito'y ayan ko. Apay nga ta. Albert, anya timbagbagam ka ni Boss Donato? Awan mo timbagbagakan ko na. Apay ka di. Imposible mat nga awan imbagbagam ken ko na. Apay nga rod na kunana kanyak. Akasla saan ko kano nga amo nga aramatan ang itidad duma amakina? Nasiputan na kakano nga min itay. Akasla agdadamo ka kano amang usar iti makina.
Imbaga na ti kasta? Uwan. Kaya't kunakmat kan kwa na, anasay saya at no si kalaangan amis mo ti kasarita na, maipapan iti day ta abanag. Ay, agyaman ak. Nakasangpit ak matlangan dito balay. Mariknak tinalaw sa banog ko ita. Ada ka matgaya man, Ruben. Oy, sangsangpat ko. Wan gaya. Anyat si data. Aglutluto ak iti lechon paksiyo. Di matday ta timbagam kanyak itay bigat alutwag apang rabyanta. Wan kaya man niya. Malipatak paikit din. Nasayat man, taday tatin luto. Day tangamin ti kayat ko asidain. Maalang arod, aginana ka pa'y. Apag isunton ang malutok ti sidaan ta. Dandanin maluto day jay. Ruben, agsarita taman biit. Sakbay ngagtrabaho ka. Anya nga diti pagsaritaan tayo, boss. Namagak lang. No, amumad lang aramatan ng iti makina. Kwa, amok mat, boss. Apay ka di. Anda ka din lang ibaga ka na kayo. Saan ko nga mong aramatan ng iti makina? Awan mat di. At ang amin nag iti gundaway nga paspasublat mo nag iti makina kan ni Albert. No, at ang amin saan mo nga among aramiden. Agpasuro ka lang kan ni Albert. Wano kadag iti daduma akakadwam ditoy. Lalawag? Wan boss, nalawag. Apay ka di akas tati panangkitam kanya, Ruben. Damagang lang. Siguro, padpadaksanak ka ni boss. Kaya't mo siguro, amay katak iti trabaho niya. Anya? Anya ka din day ta sasawam. Awan amok iti bagbagam. Di ka man. Ipaturay mo manan ti kinaginlalay mo. Makamu ka, noan niya ti pampanunutam. Basta siya, awan araramidak amadi maipapankan ka. O sige, panawan ka pa'y ditoy. Ado pa'y tinaskan nga ilipas ko. Alawanin, agtrabaho kan. Ah? Marang makita ni boss ti kinagagat mo. Kat triplyan na pa'y ti sweldo. Ha, surun kon. Anya? Unay lakit din day J. Ruben. Managatap la unay. Pagarupan na nga agpaspasipsipak ka ni boss. Idinto ta saan mat? Ay, bay aklatan. Talaga ngamin akastana day ta. Saan na kayat ti paisuro? Kas lang amin amu na amin. Ay, di na paikid di kayat ti pabagbagaan. Ay, unay lakid din ni Ruben aya. Angam, pakita aklat tayo tinasayaat. Barang agbaliw tumatlaang. Nay, anak, si kamo ti aglutluto. Ayan ti asawam. Una, nanang, siya kung ti agluto iti pagarmusaran tayo. Nakaturog pa'y ngamin ti asawak. Madikano ngamin tirik nana, hindi pa'y larabi eh. Iso ako nakankuana, nga ginanapay laang. Ay, naurnong siguro ti banugnan. Kano naggagatumot ngamin nga agtagibalay. Uwan nga rod nanang, talaga nagagat ti asawak. Iso na lang, tasobra mat ti kinagagat na. Un nga raud, saan ang maanawang agtrabaho dito'y balay? Ala, nanang, bayan nyo tabagbagak tumanan ti asawak. Saan unay nga agbannog? Iti kasta, saan nga agsakit? Wan, ibagamken kwa na, ano kasta amalpas na ti trabaho na dito'y balay, aginanamet, kan uray sika. Saan mo unay nga abuswan ti bagim iti trabaho? Nang runa, kat awan paymet anak yaw. Kumustan tirik na, Marta, bakat? Okay mo tantirik na. Kalpasan anak ka to mga rak iti agas, lakay. Nasayat no kasta. Saan mo ngamin nga abusun ti bagim? Agi na nakamot Wen ka di. Alakit din. Mapan ka nagtrabaho ta mga numaladaw ka. Alang rod bagat. Ay, ado nga agpay so ti matrabaho di faktorya pagtrab-trabaho haka. Alang rod, mapan kan.
Aganad ka. Wen, di nakpakadanagan. Alang arudan, mapanakon. Iti kasta, masapa ak matla nga makaawid inton malam. Itala mausar ko na ito ang makina. Amukmat siguro nga usaran na ito. Anyaga po nga paisuro. Hindi ito takabalak may. Nagtrabaho aki din. Timak! Ano ko? Nasakit. Saan kung sabat na may card dito yung nakaipitan na? Pagpatulong ak! Tulungan na! Tulong! Kumusta ang tiriknam, Ruben? Nasakit pala ang timak. Gabay iti pan nakaipit na iti makina. Saan ko ang amin nga among ausaran na niya makina? Tiamok at nalakala ang ausaran. Imbaglangan, tasan unay ang nadangran ti imam. Imbaglangan ta nagpaarayat ka adagos. Amangan noan yan tinapasamak iti imam. Huwag nga ron. Kan naimbaglakin din tadda ka. Sikatin ang isalakan kanya, Calbert. Agyaman na ka. Awan ang yaman na. Asino pa'y kumati agsisinakit? No di da tayo matlang agkakadwa. Pasensyakan kanya kiti kalabas. Kaputan naging lalaingak. Tandani ako na isagmak. Ibagbagakit din na sikat yagin lalaing. No kasta bagbagan na. Sa pasensya ka na talaga. Bayan, manipulita, no adasaan ko nga mo, agpaisuro akon. Wen, Ruben, gaputa kas ta ti rumbang. No adasan tayo nga mo, saan adakas ti agpaisuro. Kan saan apakaibabaan ti kinatao, no agkid daw tayo iti tulong ti pada tayo a tao. No bagbagaan da ka, dumngeg ka, tapara iti pagsaya atam. Agpaisuro ka, tapno maliklikan tiin ka panagkamali. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag, insurat para iti radyon Ivy Grace Ramos, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 5. Agtalag ka iti apo iti amin apusom, di ka agtalag iti ipagarup mo nga ammom. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno Ken Biag. Bagayt, apay ngay, saan matan asumarsarong karda klara dito'y balay? Kat no damag kung adda ka no as-asikasun na a negosyo na. Ay, kasta aya. Ay, kita ang manlaang aya. Sa bali pa'y atao ti pakadamagan tayo iti dayta. Ay, win nga rod ah. Uray ipasyar na lang kumandag iti apo ko ta dito'y balay. Eh, kat datanto ati dumanon iti balay da. Ay na, nagandayaw. Amumay at yakon kabalan ti agbiyahe iti adayaw. Kunak manupod na dya ibagbaga na nga da negosyo. Nakadamagam iti date na. Ay na, awan ti may limad itan na panawan. Ay, nagrigat nga rod ti pagdaldalanak ita. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Di mo laan mo. Nagado ti problema. Apay, awan sama nila kay mo. Adda ka no trabaho na. Amom, agdwa-dwa akon kin nila kay ko. Ipampambarnan sa laangan ti trabaho na. Ang kinapudno na, addan babae na. Kasta dagiti lalaki no naumadan ken ka.
Kasta ka di. Ay, patyan na, Clara. Kasta idi nilakay ko. Ha? Napasamak mo ti kastoy kada kayo kinilakay mo idi? Katwan mat. Sinursurot ko pa idi Kat napanagnagak apod no ti atap ko. Nakiitak ida iti babae na asimrek iti hotel. Adda nga tamot babae nilakay ko. Adda dayjay. Nakakitan iti kasukat mo. Ay, adadan ang maestresak. Nagsakitan ti ulok. Di akon makaturog gapo kadagit hangay bagam. Bakit? Si kaman laangan tis umarong karkada Clara ay jay balayda. Day tamot kat ti planok. Aglugan kan itibas, no kabaalampay Ay woy na, mapanak to inton Sabado. Tagawid ak to inton Lunes. Agpuros kan iti prutas kan natang, tay pasarabom kadakwada. Woy, lakay. Ay, unay katibanog ko na nagtrabaho itangal daw. Ay, bakit? Nakasaganan ka din timakan. Mabisin ako na. Apa yan? Apa yung agsangit ka? Wen, tadan babae. Anya a babae asasawam. Agtal na ka man. Perjim man ti aldaw ko. Kastoy anabambanuga. Asino ti babae, ma? Asino ti nangisukatam kanya? Makaunutakkan kan. Mabisina. Kat di na ko mapagatapan iti kasta. Nasayat mo at nagkita tamanan dito iskwilaan. Wen nga ron. Imbaglakit din. Tada ka pang ibagbagaak kadagiti problema. Ay na, ibagamlat ta ka di kanyak. Tapno malaganan ti Riknam. Kat, kumusta kayo ngay kanila kay mo? Nagapa kami. Kunakon kat. Talaga nga da babae nila kay mo. Paglibakan naman no damagak. Apay ngamin nga aminin na nga Siyempre, ilibak na Panagkunak umad-ada yung tiriknakan ko na. Kasta akmat ide. Ngamjak na anusan, iso anagsina kami. Isumat lagayam a single ka itaa. Si putam nila kay mo. Saan mo nga ipalubos alukwen na ka? Bakit? Nakita mo dyan cellphone ko. Apay nga dakan ka ti cellphone ko. Adalakit kita. Apay apati day ta cellphone ko kat pakibiyangam. Gaputa adda babaim. Hay unay kan aya, ta ipapilit mo day ta. Apay asimrek di ta panunot mo, nga adda babaik. Gaputa nagbalbaliw kan. Kasanumanan ana ibagam ang nagbalbaliw akon. Kanayon kan nga ag-overtime. Awanin ti panawon mo kada kami kadagiti anak mo. Saan ka di anak ko nam kanyak idi? Akasapulan tayo ti dakkal agatad. Para iti panag-eskwela dagiti ubing. Apay nga ita, tasabalin ti bagbagam. Ha? Amok arason mo lang ang data. Nabayagan aluklukon na kami. Makaamu ka. Makabanog ka akasarsarita. Imayak man nandito'y balayo. Taam mo mata na konsernakan ka. Imbag man ta concern ka kanya. Idinto ta nila kay ko kat saan. Kat, anya nga'y ti madamag. Inaldaw kami nga agap-apakin nila kay ko. Clara, bakit? Ayan jay tuwalyak. Aday ge banyo. Insagana kon. Kasta ka de. Sige. Si Kamot, di mo man lang bagbag ang adagayam nila kay mo dito'y balayo. Mala daw asumrek ita. Tada ka nung papanandakin ni boss na. Nangagnan mo ti pagsarsaritaan ta. Apay ko manumangag na. Nasaya at kiti Tapno maamuan na dagiti bidot na. O anya, ituloy tati agistorya, wano, ijay to ni iskwilaan. Ijay to ni iskwilaan. Taamangan numakadlaw nila kay ko. Sige, agkita tanto man ang ijay iskwilaan. Agawid ka masapa Sabalin tumanen ti papanam. Anya asabali nga ibagbagam. Unay kalakit din nga agsasaw aya, Clara. Trabaho ti araramidak. Mas dawak man kan ka. Mas patsyempay day tagayem mo at chismosa, ngam iti siya nga asawam. Saan mo nga iramraman dito ni kumarek a Janet? Tamas concern kanyak ngam iti sika. Apay, panagkunam,
Napudno kan ka dayta agayem mo? Ha? Kat no nagado ti manggurgura kan kwa na, gapo iti ugali na. Apay, anya ko mati ugali na. Kita man dayta. Di mo pa'y gayam ammo ti ugali na. Agtaltal kalatan amangis istorya at ikabibiyag mo kan kwa na. Ichis-chismis na kadayta. Ammo, no anya ti agwarwaras dito lugar tayo ita. Broken family tayon, tanagsin na ta. Anya? Kat ammom no asino ti akin aramid. Ni Janet agayim mo. Iso nga adaywam day jay agayim mo. Adda ka magayam dito'y kantina. Birbirukan ka Jarwar. Mabisina kami, iso nga imayak dito eh. Kat, kumusta kayo kanila kay Mau? Ha? Addan sa talaga chicks na. Isumat ti chismis dito'y lugar tayo. Agsakit na ang tiulok no mangmangag ko dagita ngay bagbagam. Isukat na kan talaga iti mas ubeng. Sa bagay, uso ita ti kasta. Sige, mapana kon. Lalpas ka na nagmerienda. Mapan ko man kasarita di teacher di anak ko. Sige nga Rod. Agtongtong tantumanan Apay adi yung bagbagang o may kayo pumasyar, nanang. Kat kasanungay, katawan mo cellphone me kan ni tatangyaw. Ay, undayam nanang. Napan nakipalingkin ni Clara. Kat dagiti ngay apukok. Insurot na ida, taigatangan na kano iti badbado da. Agi na naak man pa'y nga raw tanay, ay na, nabanugak iti biyahe. Di ka man pasalsali dito kusina? Agungat ka manen. Kat umayak nga rod tumulong. Diyak ka sa pulan titulong mo. Ay una kan ay bagat. Adda ni nanang mo, ngamong tanakit din. Tapay, maruruda nga rod kan ka. Kaguram la aminan. Apay aya. Apay akasta ka. Clara, anak. Pangikabilak dagito'y nata, ngayon sangpot ka. Ay, iko nanang, dito'y latan lamisaan. Syakton ti mangisim pa. Mangantayo ka din, mabisina ko. Saan na kayo pinagmerienda ni Larry? Anya kat asaanen. Damdamagat no anya ti kayat na. Ang nabsugpay ka no. Tiket di ko nam, talaga nga awan pa nang isakit mo kininanang ko. Anya? Apay nga agsao ka manan iti kasta. Ala, sumardeng kayo. Talaga nabsugak pa itay. Kan may sa anak ana usem nga agmerienda. Iso asaan yun apagapaan day taabanag. Ay, mabanuga ka makiayayam ka dagiti apukaw. Naglalaing da tumaray. Ay na, dagulit da paikit di ananang. Tila damdamagan da. Ay na, binanog da kayon. Agbuy-buyam at nilakay mo iti TV, ijay salas. Bayan nyo dito? Aging ginura kayon samot. Nadlaw ko asaan anasaya at tilinangan nyo iti maysa ken maysa. Apay aya, anya aya ti pagapapaan nyo. Ay nananang, problemak da ito eh. Saan yun apakasikuran? Ma-stress kayo laang. Ibagam kanyak, barang makatulong ak. Saanan? Imay kayo tapno agbakasyon. Saan atapno denggan ti pakarikutak iti daytang asawak. Diyak kayat ang mairamraman kayo, nanang. O nanang, dahit iti pandisal nga ikapiyo. Makaramanak matlaangan iti pandisal. Puro kamuti ti ikapkapimikan ni tatang mo. Clara, jaman tuwalya, pakiawat mo man. Naglaing kan. Apay ngamin asumrek ka di taban nyo adi mo alaan ti tuwalyam. Ingkalaan. Ay unay kamutin asumungsong bat iti asawam. Ingkakidiyawatan, basit la abanag dayta. Marwam mo ngamin nanang. Kanayon lata nakasta. Apay, isulaang ti tao dito balay. Pa-importante. Ingkakatiyawatan, ay unay kan. Pagapaan nyo dayta nga uray nagbasit abanag. Clara, sige na. Wanan! Mabitang! Kunakmat kan ka nga isaganam ti balon kung agtrabaho, taag-field kami ita. Awan nga rod ti na isaganak. Mangan kanton ijerwar. Ay, una yan. Bigbigat abus bisitan nak. Ingka agtrabahon, amok ang mailiw kan iti babaim. Ay na,
Jackson makapagtapalkan ka. Ay, unin. Ay, Sige, padasam! Sige, saktan na! Kapay balod ka, Lari! Clara! Yuhu! Kumaray! Clara! Madama nga aglablaban ni Clara. Ay, da kayo kadi tinanang na? Wan, imayak nagbakasyon. Ala, umunag ka ah. Ay, wen man, tada pag-istoryaan mi ka ni Clara. Ibagbagada mat alongher ka no dya babae nila kay mo. Nangibagakan ka. Ay na, ado tinakangagak. Day tangarod ti kayat ko apaneknekan. Siya kun ti mangibagbaga. Adda babae nila kay mo. Nagsakit lakit din ay ti bukot ko naglaba. Pimanaw ka din day gayam mo nga may bimisita kan ka. Wen nanang, nagado nga istorya na. Mabainak mit amang papanaw. Nagadaw tinangag ko nga inchismis na kan ka. Di imbaga na nga adda babae ni Lari. Day ti pagapapaan mi kinilari. Overtime kun kunana, ngam adan samot ngamin babae na. Saan ka kumaabasta mamati kadagiti istorya akakasta? Kadawyan adagita timang perde iti pamilya. Kita man, saanen anasaya at tilinangan nyo kanilaray. Takanayon kayon nga agap-apa. Wan nga rod nanang. Nasaya at apagsaritaan nyo day tabanag. Saan ka adumdum nga kadagiti istorya laang? Sabidong day taamang perdilaang iti pamilyayaw. Agmay sa kamot diti ruar, Laray. wala nang. Agpapaangin akman. Nadlaw ko ti saan anasaya at alinangan nyo kan ni Clara. Nasaya at matanadlaw mo dayta, nanang. Sikan ti pangibkasak iti sakit tinakam ko kankwana. Ngamin, mas denggan na pa'y ngamin tigayim na ngam iti siyak. Ipapilit na nga da babaik. Isumat day tati imbagak kankwana. Nasken apagsaritaan nyo dagiti banag asaan nyo apag kinnaawatan. Saan nakmat nga ron adengdenggan nanang. Agrugi apay lang agsao. Kunkontraan na kun. Bay am takasaritak ni Clara, may papan iti day taabanag. Dandani ako nagawit, Clara. Nasken nga ornosan nyo ti bagbagiyo nga agasawa. Wan nanang. Diyak kayat nga agawit ak nga agin-ginora kayo pay laeng. Wan nanang. Bayan nyo, agsarita kami kinilari. Adaywam nga min jagayim mo. Saan anasaya at idandanon na kan ka? Damat Clara ka nila kay na dya magmag na iti dya kalsada. Naka-holding hands da pa'y. Nag-sweet damutan. Sandan samutan nga gap-apa. Damagag tuman no agkita kami ka ni Clara ija iskwilaan inton biga. Clara, kumusta nga yan? Naragsaka kita. Nakapariband ka pa'y. Kanay, nakalipstick ka. Kinuyog nak idikalman nila kay ko ang nagpaparlor. Isujay nakita kayo adwa naka-holding hands. Nakita na kami gayam. Nag-sweet kayo nga raw. Nagsarita kami. Kinasarita nakpay ajebos na. Imbaga na kanyak at talaga nga awan babae nila kay ko. Ay kasta, kunada da babae na. Bayam, chismis lang ang data dagiti tattao nga umapal iti relasyon mi. Baybay akon, tamao madanto matlaang nga agis istorya. Sa bagay mo't di Apay ko mga stress at tibagi, kadagiti banag nga awan mo't kinapudno na. Kate, kumusta nga ida, Clara? Ay kat nasaya atin atilin na nganda. Nasaya atin tilinangan na. Nay, anyat kayat mo asawain. Adalabasit di da nagkinaawatan. Imbag ko nam ata nagbakasyon kat kinasaritak idaadwa. Ay, adamat gayam na aramidan ti panagbakasyon, mao. Podno dayta, lakay.
Nasken apan kempay anainbag ti kinapudno sakbay agumura ka. Iti kasta maliklikan ti saan apag kinaawatan kan panakarakrak ti pamilya. Papagayam ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.